Literasi dalam film ini adalah bentuk bahasa lain, bukan lisan, bukan suara, tapi visual dan tulisan. Alifah bukan hanya soal membaca dan menulis teks, apalagi menggambar, tapi tentang kemampuan mengungkapkan isi hati dalam bentuk menggambar. Film ini mengangkat hak setiap anak untuk bercerita dengan caranya sendiri, meskipun bukan dengan kata-kata konvensional. Literasi bukan cuma untuk sekolah dan publik. Film ini menegaskan bahwa literasi juga bisa menjadi proses privat, sunyi, dan terapeutik, tempat seorang mengenal dirinya sendiri. Di film Bukan Suara tapi Tanda memiliki kesimpulan makna literasi. Literasi adalah kemampuan memahami dan menyampaikan isi pikiran, bahkan di ruang paling sunyi sekalipun. Alifah tidak berbicara, tapi ia membaca, menulis, menggambar, dan itulah literasinya. Dalam sunyi, ia menentukan bahasanya, dalam ruang tertutup, dan menciptakan ruang terbuka. Menggambar dapat dianggap sebagai bagian dari literasi, khususnya literasi visual. Menurut berbagai sumber, termasuk inovasi untuk anak sekolah Indonesia dan Leslie University, menggambar membantu anak-anak untuk memahami informasi, mengekspresikan ide, dan mengembangkan keterampilan komunikasi yang merupakan bagian dari integrasi. Iya. Siapa nih aku? Sekali ke bawah. Kita udah kayak ketutupan kene. Tone kita cocok cowok pakai keren. Saya ngumpul guys.